up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, lukumang, nana sa sabayo koromo we wato wispo def mama sernang. Anyung subsernang se karif ko archi de prespari boskopu. Sobu sowe barodi. No gogo mit zuid, oos gogo mit west wispo de fu mama sernang we barodi. Ook tu we barodi na diaspora desma di dea aptata kondere doisiri kar kong sobu so dorosi kondere we barala de sernama dape odi. Ja? En tide archimang lukumang wo takip chinso over fa alibi e waka fa asanego. Wan mi be wakap sana wan presi dami yere wan foro e leg uit e taki ja zes oten binnenland actie aan regering sobuso a president want a missie disi kan daar nog kajepi, kan daar verspreken, meneer niet meer kwalijk, maar je zal laten koers. Ja, want hij kan a president ning. Maar na president is de man van kondere. Mano, wechara kondere. Ja, ab de minister van, ab een vicepresident, ab de directeur de, en zo. Dus na sa woroko. Maar van mensen vindt dat je no, mim haar na hand er voor zorgen dat bepaalde san wakana fasi, dat je bedoelt dat je mensen verdwijnt, omdat amawani wana volk leider onder. Zo dat we begin dat je money make vrij. Dat money die make vrij na fuji a binnenland voedselpakket. Maar nog gewoon voor verwendes maar die voedselpakket. De man a voedselpakket die na lek fau sabi da stu meretjes weinig watera de liba edrei krichi edrei grong edrei des mai prani mane fena nyang anga ala de sandati en in begreep dat ik fugodoro desma na ome money imus die uit dus dan a regering tak nee do no kalip des mai na kouru want dat de numa sorguf des refi als het ware dat we char voedselpakket jiden ja dat af jeb den. Ja, en dat ook toe in haar kondere, a regering egi voedselpakket, maar no die alles ma, ano die Jan Piet Klaas, no. De voedselpakket na potis mas ma die echt abetranga van nodu, as ma mek boom voor moeite vakachare anugone mofo, dus dat is man dat ik in aanmerking, as an no desotaki je wakai prati. Dat na populistisch story dat a regering is nedo. Je verstaan. En dat ook toe, a money die mek vrij, dat de mobile dressie, dat na speciaal dressie ja binnenland, die de dorpu, pe de abdressie van oudu want fu. If des foto's ma kan fena dressie gemakkelijk, dat is maar binnenland neven zo, dus dat a regering tak dat me zorg dat de kafen ook toe de dressie dape. Dus asana no sanding dat dadelijk a missie die soort dat je heeft desma bij actie de resi. We heren no mi wanteja missie die stak sitje ne terde, sitje ne lukusma, de sitje kan he pitje yu na ta dorok ba de isdangeng, dem fen yepi, en na yepi dat ego. Isabi. Ook toe, a money die mek vrij, dat de achterstand voor A of V, want lek vrij sabi, fossi, dat de man be rego chara money man nga tendi sasan moeilijk iere tak de man roof betaalmeester nga de sandati dus dat de torda koseti voor de achterstand voor A of V kinderbijslag nga bijstand voor echte portisma de chisjepi desma die abi a steun van odu de sichisma des gehandicaptesma hoe desma dat kan chis de money hoe de kan overleven. Omdat zijn de regeringen die baka, ja, want utayu bere. En de regering de erkentelijk dat itayu bere. En het doelke no se burdu, en het spananga unu. No. Ja,
Ma mi wan teja misi di taka san tak wan inji man bet tak wan san wan lesi. Tak suma sa fen bunda taka no wan bung. Dan na korje kormi. Na horje horma spotu en je hoor de rest voor de gek. Je hoort des maar spotu voor zorgen dat des man ook kona de trekken. Dat je wij kona trekken. Want te borgo seti libi des man e dangai. Je verstaan. En ook toe. Amoni sa mek vrij. We go doro. Ja. Dat de man renoveer de onderwijsgebouwen. So de tamperecipe de skoro misi skoro masara etang. De gebouw. Askoro nanga de sandati. Nanga fubai materiaal jidesma de skoro chinda de abi. A materiaal voor mek de huiswerk, voor mek de les, voor de kavolk. En this one taki, a systeem disi, as mana fuk mota binnenland, voor koteka ontwikkeling. Nee, a regering e chara ontwikkeling go midden. En dat belangrijk, dat prins pari, je verstaan. Dat we go moro fara. Dat de mouchar kon ook tutaki. Te askoro masara de jana paramari bo sobu foto fu jaso. E di wan les dat de ka volgen ook toe online dape. Want je verstand taki dati serefi de mau introduceer tak online de ka volgen les. Je verstand. Want sa regering is het ook toe fu jeb de nanga landbouwprojecti. Fu set de watertorif den en a moro prins parwang na elektrificatie a stroomlek fouweren na ome dorpuk ba abi zonnepaneel pedema abi stroom eenmaal 24 uur tra dorpu e seti watera de eenmaal 24 uur. Dus dat na sang a regering a money die mek vrij. Maar van money do mek vrij. Doordat a regering mek huiswerk en da grondtapushi dat de orgalek IDB Wereldbank tak nee, if je make je huiswerk boem, dan me zorgen dat je kies wat jepi, je kan make money vrij voor je doekudesma in het binnenland. Want dat klimaatverandering, tja, ome ogri. En in een berekenen, te weten over klimaatverandering. En wanneer zij kan berekenen, nee, fossi, de bigisma fossi bet napu da Lucas om dat je takaso wan euro de. Tegenwoordig in een man doen moro. Kwet, no wan jura tanto loisi no man doen. Ja, en ook toe zeepsa, in no man bereken ote alleen okon, want zo lees Google zervo teji tak alleen ekon. Maar talanga de stelle bij, alleen ekon in de buurt, maar nee kayu. Ja, dus dat ja bif nati. En precies zo adena binnenland ook toe, in no man bereken aware. De seizoen dat want taka klimaatverandering. De seizoen change doordat die a grondtape faya tumsi en daarom meki jumu sap fayego voor zorgen dat je nofo fruktu bon tap yu jari je sani dat groen dek. Je sabi toch, want dat groen naf zorgen dat je ka adem vrij. Ja, want in el libinwa woestijn. Ja, zo. Dus dat desan dat die a regeren de bezig e jepi portisma. En de trasma sa mi ete de tak deseref mus do den best toe. Ja, bisma e woroko mamoni no sari e fena yepi tu isabi toch, maar toch i muse duansani fu yepi serefi. Waka afpasi da regering e waka afpasi komitju na wan motto of mi na wan sansa metaki. En je moet het altijd doen. Sab wansani archimuan lukumana na sasa bayo korobo. Alla de jari dipsa u libitap subsidie lanti be pa stroomji. Na wan habe karati be pa strom, wan miserf be euro osotu. Da so lesim be go pa strom na 3 kolu, na 5 kolu. Maar atan dat no demoro na modo. Want a energiebedrijf, nanga dala amus bay sani trafo, nanga dala am bay kabel, nanga dala am disi, am pay workoman. Ja, de workoman serf ap de gezin, dem sorgu de gezin. Ja, dus looms voor hoeke ala de sani. Dus dat want dat die regering schaf a subsidie dat af. Maar ja, want toesma, e subsidie flanti dat na de echte portisma. Adena santak you make your huiswerk. En dan mij leg je uit toe, EBS leg je uit ook toe. Taki, take you meters kan de senenje EBS. Want zo lees je kan de man kan je port sorto de man, take a meter opname. Of kan de verhinderd de nog teken. Maar if je senengo de zeker taki,
dat ne en de kan reclameer if de man actie tom si voor, want dat die kan check, want de man je dat aan in een papier sa je chisi. So, ook to watera, na sherifi idem dito, sorgo tak je senyu watera stand we, je de man, no teka san los fast, tak in espang, isabi da tarika ne hida yo bari, inderdaad yo bari yo fire ni saka, maar if je meki huiswerk, dan is het minder. Dat nou een boskopu samen wan jono over subsidie van a subsidie is schaf af ook toen na telesuur de presi dape wan nanga dala umbai. Wan sanu non vergeten dat unu na wan import kondere. En die arregeren die stek a kondere abara. De be abi wan import deke futu wichi no mo. Dat wan taki baka tu wichi da regeren ben bo suku dala pa bo fen of pano bo fening. Fuji de handelaar voor de beka importeer sobu so sen texani konji yu fi kanga wenkri fi kango by no na psa siksimu en dat na normaal dat ika importeer maar dat no wanta libiso dranu paraboto dus bije producer moro bije du wan te pirma botu if you e parani dribe di kous banti dat na fi seri. Maar ja, want trasma kampran wambedi dat naf ingebruik. Na sasane worko en ta furtum si de au gueto wanda ya opkoper do ko bay fusen gue. Na salibe wakada dalai kombena. Ja, en usaptak landbouw na wansandi prespari in ala kondere. Want libisma mus nyang isabi. En sernang u de gezegen u abon vruchtbaar doti. Ja, shock. Da we gwe moro fara wotaki ti monitori arti mwaluku mwana sasa ba yokormo de yongwa foral muse arti de tordisi pude ka verstaan om nele stak ja want tu kopo wang di ne wan yere de tak na disi dat na desma di gemakkelijk en wan prespar chance heb satu I abi sosma ab minderwaardigheidscomplex. Sobu so ye shi wantera wa moro biji moro you. To you biji na you fasi. Asma biji na en fasi. Ja, maar te ekon dusani dat you kennis biji lek duf en. En kennis biji lek duf you tap akebit sa ude. Je verstaan. Dus ino mag ab minderwaardigheidscomplex berichten dat ja, omdat dat man dat hij na disi dat hij en vooral no lukutaki. Ona wasnesi mine moyange. Ona wayapanesi mine moyange. Ona wayundustani mine moyange. No. Ona wa krioro mine moyange. No. Asandat ne woroko. Ane woroko wane serefi edu. Want je isoleri serefi. Ja? Je poti serefi no uku. Pe no mank moto wan tik moto eta uku. Da yo mitanga wasnesi. Yo mitanga wayapanesi. Yo mitanga wayundustani. Yo mitanga wan krioro, yo mitanga potojisi. Da fayodu. Im libi, im godoro. Efisichi, im gadatra. Ino mateji de mante doro na zuster. Zuster, wan understandi datara no de. Of wan krioro datara no de. Of wan snees datara no de. Nee. Ala mala gado jide sabi. Kennis, fu leri, fu yep, fu serefi. Ja? Wan na wan sot burde lo ino schik. Inoka. No an burdu no skrift tak na Hindustani burdu, na Krioro burdu of na Japanese burdu. No. Desma di eleri desandati. Na espresi de duen omdat de mandat elibi na nga haat na nga worok. De no een vicieuze cirkel. So de no een cirkel sang de no man mota ini. Omdat asan de diep geworteld in den skin. Ja? En de mano leri fu de bunanga terasma. De man ne wan leri fterawan. No. Dat no kan. Meku leri fu serefi. Fu ka ye fu serefi fu ka overleef. Want wins fight draaien in a wama maser nang ude. En dat belangrijk. Ja? No mek no man konji siksif neji koteji disi koteji dati. Want tedego suku de yepi na depressie of tede fena abunde ne char konji. Ma de leri takim hat. Im dedisi im dudati. Ma de ne char konji tak ai. De ne konji aboron tu. Tak na dape mi feni. No. En daarom meki.
Gebruik je verstand. Vooral de jongen. Gebruik je verstand. Gado die een vrije wil. Isabi toch. En een vrije wil dat hij kan doen sayuwani. Ogri nom doen mo. Zo. We gaan moro fara. A regering e di baka. Isabi toch. Dat we tak workomantori. Isabi. De workomande ambtenaar. De manchisi. Wan loonsverhoging voor 20%. De asan biji worko 50% de manchis vanaf juli. De manchis en dan januari dat er 5% komt. Isabi toch. En de shitaki a koopkrachtversterking ook in een salaris, waardoor je salarisgrondslag komt. Moro biji, kring, je verstand. En wat moro prins partoris heeft zak. Je pay belasting toch? Dat de belastingschijf koifi, waardoor je ab moro money in je zaka. En dat je koopkracht ook moro biji, je verstand. En dat die na sang a regeren de bezigheid doet. Ji baka sang ibe tai bera na sabe tekfi. Want dat no en tekfi. Nee, ibe tai bere. En dan no ik e lusarim. Chunso saf safri. Fugo. Je verstand. Archi malukumang dan udoro wan pisi pe wan presparsa nepsa. En ator dati mi wan takator datangao. Nos don denk taki sani o commit you. Nee, you mus waka comita sani. En wan san mi wan tegutu. Na ai e frede woroko. Te you luku a woroko nanga you ai de tak mi gado mi no mandwe mi no kapa makadi mi no kota babu nefidisi. Dus bij wijze van paraten mi no dwen. Ook toe te you chis wan papier na effectief kon lezen, kon leren wat les. Dat te lezen she want to work to dede tak mi gado mi no doa san di sera mo las mi te no. Im go broko ye def ko saben. Want alla desma die schreef des aan die spotje, na so de broko de ede tuf ko saben. En dat de giendoro, u you will leer moro fara figo saben tu. Ja? Want uno kan de in wan kondere, e libi. Dan moro furu uno de ongeletterd. Nee, ano kan. Mek moeite. Want weilen mi maserefi. Be gaskoro da mi mabe aksimitaki. U koler mi schreef een briefje. U koler mi doet disi. En dat zo be koler mama. En dat mama serefi te uno be gaskoro voor sem da mama be ka mek een briefje juno. Fucha gaskoro. Asa libe go. Na dat na libi. Mano go abi minder waardigheid complex dat ja. Dat mino loba man disi. Of mino loba man dati. Nou wan libisma ya tu sot libisma no mo. Ja, boem libisma nga takru libisma. Ja? Maar juist de takru libisma, leer je no de boena nga boem libisma. Omdat zijnde, na de wawan fena boem, junom abi. Jum de afhankelijk ving. Sobu so tago fena boem, de konde ye bejeng, de troi serfa gronjeng, tak me beji, jimwan loto, jimwan sani, da alop so. Ma anolop te ashitaki, Amandis no de afhankelijk van mij, want aan paranesan, aan mijn duensani, aan mijn meken bij sigri, aan meki viri, aan meki korosi, je verstand, aan de afhankelijk van mij, aan defenserefi, na wan jaja uma van jaja saranama, at nap feserefi, aan de afhankelijk, en dat de chisati bron, dat do leri taki inom lop disi, inom lop dati, inom lop so. Nee, in wan man. We suma you en die stani yampanesi krioro alasma aben tobo. Temitak alasma aben tobo. Alasma aben sana kulturu fasifa edu en kulturu. Ma te drayen wala maleli bina wan kondere ala de libaf serne guase. Dus no denk taki yuli ba negase, yuli ba guase tu. En se ji watara ook tu. Verstaan. Na dat na alibi. Archimang, dami wan beju wan terasan baka. Taki, meku playa san pir borsu. Want luku aferkisen e kom. En aferkisen de kom, da a president,
luie in. Dat want aki, im gogo luku, if je comfort op a kiezerslijst, wie de zeker alleen voor corrigeer. Want a prik na you borgo prekti, en 2, na wan pis makti sa a regering die you, dat jere no. You ab a recht voor bepaald soort regering you wani. A wansan say moest do, yung go denki, moro bum tak jere no. A betranga, ma meshi a kring ekong, meshi a horizon, meshi alibi electi Jimmy Safri. Maar, in de eerlijk na ngay zelf tak, ma me mek moeite toe, voor me kashi alibi. Je verstaan. En daarom mek ik, dat we kari, fiko archi, a partij VAP, sobu sope a president na voorzitter van partij. Et tapu sibi teta 6 jari, 46 jari, na wan ou partij de no kataka wan ou partij. We jere no. Efi na bijisma yoso. Na bijisma mek ik geboren. Dus de no kan ventaka wan ou partij. No, partij na nga kennis, na nga karakter, na alasani. Na een partij die ego die ontwikkeling, broederschap, isabi. En dat a partij kari fukong sa ade dat is sobu so satra 18 januari. Je verstaan. Dat partij kari fi kosdong, konyang, kondrini, koyere sang a voorzitter van partij abifteji you. Want sabi taki we gwa verkiezen. En a verkiezen de kom, dat dit op een kruispunt. Ja, na Europe of rounder. En dan ik nog was maar collega uit, want termotjes om mijn kans. Ja, termotjes kans na een koers voor 280 minuten. Bataking, na een koers voor 280. Dat in 10 jaar ting, de man om een horing. Seref, dat die daarna de man go jumpot na pata podium of collega uit. Omdat de mek misbruik voor a kennis sa you no abi. We unja so apartheid is VAP. E karif ko arti de prespartori. Fiere en a programma di sarana sepsa. We teji de san lek faden der. Une kansa ununa pir borsu. Une kanga no wan ben sani konji fake news. E chibara paka wan false ning en so. Lek famiglia alaman sap sumanami en me tegi faden san der. Temi go in wenkris, ma teji mi santu. Ma me luku de me lafu en pemi mang corrigeer talangas mataki yabaya mane reality. Je verstaan? Asa libego, som libanga userf jena kondredi. Je verstaan dus doko archi. En we begin wat over 6 de a inloop de sobusot na smai bije koye ko bije sdong e duisanika ye mitanga tarawandi no shome langa we jiwantori we takwantori dat u takatorte on pisi. Je verstaan dan ondertussen de ko en de president o tak na ngayu a voorzitter van partij o tak na ngayu sorry fade saneko en ano a story amoko vertering nee na dat werkelijk zeepzaak en no een eerlijk president want a saptaki lever a sabi en daarom ik IG baka a programma disi we sorry taki fa IG baka en ano taki na in de rij got napu e sorgu tak asane set na a fasilek fam seti. Want anere keer voor gomiti 2025 dus 2020 gomit. Nee, amere keer die you garantie, die you ching, die you serefi, die you afopching. Na dat na regeren. En so ade na bigi grontapu. A bigi grontapu. Na die de man orde futu stevi voor voeden afvolk op, no voeden afvolk voeding, maar voor voeden afvolk op, voor leer afvolk, van volk kan de zelfstandig, voor zorgen voor serefi, knap dat bij voeten. Je verstaan. Maar archi wan poko. En dan ligt voor je rek, maar ze bakken zijn. Dana pospoda tawambrifiko fadeo fade jasade ete kimi tori panyana latina fade jasade ete kimi tori panyana porto fade jasade ai fadego
ya no feati. Yanga ya no feati. Mana bumu isae bumu imeki matemo. Yanga ya no feati. Yanga ya no feati. Mana bumu isae bumu imeki matemo. Mino takia mi feati. Mino ori una feati. Mana bumu isae bumu imeki matemo. So, dat doe je rapoku. Sobusa boskopu di panya, uye rapoku. En wansani, une suku torobi, une werede. Mame barodi, we taki grantani dati bewa archi en luku, anyunsu fu seronan seipsa. Ja, we barodi e som sorgu. Tusiani na gron pran wansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De shitak ika yepi serefi, lek faye shitaki a president wan gwena binnenland. Fugo sordes ma, fade kapran gromoro gemakkelijk. Dus asan no de tak je kapabusi jati de, da baka wayari teachis de sani, de gwawan hertrabusi baka. Nee, dicht bij huis, ika prani, modern en zo. En dat natori. Dus mek moeite fit, naplek wat jaja saranang of wan jaja saranang uma. Ja? En sami wan bejun, ishi adoti. Die we vrienden strati. Die we trowe ala siwe dota kondere. Ano mooi. Desma di e do desandati. Dan me fredef kayo so kodringip chi watara. Want dan i mofo doro no kamoi. I sabito. I inoso no kamoi. Kukuru no kamoi. Want je vriend doti ala si. I parasi doti. Dus uno dota kondere. Ja? U sorgu taki. If yabi doti. Yerei oto. Poteni sakati doro osi poteni dot bachi ilaengo ini saka dot wajika teken. Ya, me baru odi emetaku grantani te wantara leisbaka.